Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo digital media nai ye tongnai rao nai hingmo khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, akhe Indian phathar tongnai Bangladesh haktor, Myanmar haktor. Tini no buskang wo khupo kta tuibimo khe. Chini uansukma thansa tang kha. Chini samung thansa tang kha. Ang sao thansa ya khou. Tamo ni bagwi sak sak chana ni bagwi simi chwng nai ou. Sak ni pocket simi pungna nai ou. Sak ni nukhung simi chana nai ou. Takhurok ang tini sao, bubagra chaya nungwi thwi thang phano, o je Tiprasa rok BJP khai tongnai, CPM khai tongnai, Congress khai tongnai, IPFT khai tongnai. CPM khainai bo Tiprasa tongo, Congress khainai bo Tiprasa tongo. IPFT khai, chini je naharmani, tongnai hwnba jaga o, chini joto no party tongo. Tamoni bagwi borok naharmani juda, chini juda Tiprasa, chini hani bagwi. Aboni bagwino tini chini asol kubui naharma tamo, chini asol kubui naharma. Oro bathai tong di, ang bathai tong nai do. Ang bai nukla na he, ang tong phila ho. Biri nana hi sa. Samung nang si phai le. Oro bathai oro bathai tong do, bathai tong nai se. Yang u, yang gari tong do. Ni bai to saltam hai jasa kakha tini o jeta oro jeta andolon cholimani hangra sta. O bisoi to no rwksawi bo amchai ni phaikha. Belai no hambai chini media rok no. Chwng tini bai chwng RC Nagar DC ni hoite chwng tini bai saltam choli tongo. Chwng protek dino no phungni simi phaikhai chwng horni 10ta o thango. Ebong tai chini youth rok oro o 20 hoite 25 jona sob somoi no oro o horo tongo. Aboni yagulo chwng kisa boyosko rok hwnka khe phungni simi hor porjonto tongwi chwng thango. Hwnkhe chwng obono naio bubagra chini bagwi khobor kaham tubui phaiya se porjonto chwng omtwi kheno phainai, thangnai, tai oro tongnai. Tabuk jora tei kuchuk moholo tamo kok salai khe sai tongma? Tabuk jora tei to chwng saima hoya kok, chini bubagra tamo khobor tubui phaino, chwng abono no chwng ta boro naising lai. Nini mung? Ani mung khai Robindra Debbarma, RC Nagar DC ni. Khakchangha Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rok no.